Me no buy a harona Lost a hey na Tum lo kana mana ne ya Yesi nya pa Ta tum baba you di bla Yima leta Tum me la bakati no ga It just a feel low Tum me poka saka nyoko oh Do you ka poka te chaya The K no ga Me the figure la na mesa Mga party te yue no ga Bubu lo kwa ka ya ipo kwa The klina te yi rip lo sa Bomu se pa ka chu lo ku do te chaka te po kwa te to do sa chỉ lo khó xóa te lo sa pu sa kwa ba bai Honda already le ti la so mu ko li ne mai da lady kwa lima ti la xóa ko thai lo me chara me no buy a harona lo sa hey na tum lo kana mana ne ya yesi nya pa ta tum ba you di bla yima geta tum me la pokati no ga it just a feel low tum me poka sa ka nyoko oh tu ye ka po te chaya The K no ga me the figure la na mesa Mga party te yue no ga Bubu lo kwa ka ya ipo kwa The klina te yi rip lo sa Lo me cha Me no ba ya harona Lo sa hey na Tum lo kana mana ne ya Yesi nya pa Ta tum ba you di bla Yima geta Tum me lo pa ka ti no ga Đu ta từ ghê lì la từ dễ ở khu nề đó nó qua ya từ ghê ta on lần lễ khi ye nó khá buồn đó nó khá lọ quê em biết nghe bà tên mới say tay đầm mê phê khô cực thầy lo chỉ khá lên nhà hà lỡ khó đây giờ tao mùi ta lo hết tray lo mê cha ra mi no bay hà đó na lo sa hey na tum lo khá nằm mà nà nè ya yesi nhà pa ta tum ba you di bla yima geta tum me la pakati no ga it just a feel low tum me poka sa ka nyoko oh tu ye ka po te chaya The K no ga me the figure la na mesa mga party te yue no ga bubu lo kwa ka ya ipo kwa ta klina te yi rip lo sa lo me cha me no ba ya hadona lo za hey na tum lo kana mana ne ya yesi nya pa ta tum ba you di bla Yima geta tum me la pakati no ga Trong một phí liền lộ Tâm mình bác xa cười nhỏ cơ ô Tự nhiên hệ ca bó để chaya Tự khen yên nó gà Mẹ đã phê cơ lần nằm mẹ xa Mưa party tự duyên nó gà Bù bù lo qua nó khá giá ít bỏ qua Tự khลื่n nằm để dễ ghét blog xa